Hola, telespectadores, Yemen, nebe nam kari ya Timor Larang Tomak nomos iha reliur. Hamutuk fale ho hau, nyivya seran, iha programa Conversando Saudi. Diak iha edisang daruak nian, ita iha topiku nebe importante tebes, pulang spesial dedika ba ema afetadu ba kankru mama ou kankru susun. O ambito celebra lorong importante dané, ia studio ita ia ona bainaka na ingua, nebe mak se dada lia hamutuko ita ia topiko interesante dané. Ita ne bainaka dahulu a dottora Maria Dalziza, ola dottora ita dia kalai. Ya. Dottora spesialista iha area onkologia ninyang, ka spesialista iha kankru ninyang, bamoras kankru ninyang. Ita ia mos bainaka daruak, dottor João Pedro, especialista cirurgião. Olá, Dr. João, teria calar? Olá, Nivea. Dia, telah liquidada naruk tan tempo e ta hakat diretamente bai tene conversaon o hin lorongnya. Komunidade barak hakarak hatene tebes a saída ma kankru de susum. Karik a doutora Bele halo deskrisaon barak saída ma kankru de susum. Ya, yep. Antes ita tu kuliah kona ba kankru susum, hau tu explica barak dit. Kona ba insa kankru ne musu primeri tarilai ba sel o selula kata selula ne maka organismu da organismu basiku da husi qualquer seres vivos o tanto ba animal o ema o aihores entau selula ne rasi kuandu iha ninya atu selula inang ida atu fahe ba selula bani uang tenki liusi prosesu ruma. Liusi prosesu ia fase por fase. Então, durante fase por fase, ni ia grupo celula balu nebe la con control. O sai husi ni ia prosesu normal, então, ida ne maka causa kankru. Então, kankru susung ita comprende kata kankru susung ni sa grupo moras kankru nebe acontece ia susung. Quando ia divisão sel nerasik o divisão celula nerasik la con ia control. Mais ou menos sedet maka sai risku ba atu hetan moras idan sana. Risku ba inang o feto sirane be maka iha risku ba kankru susung ne ita bele fahe ba risku irane be maka risku bot no risku kek. Risku bot maka labarik feto o inang sana be maka wandu iha sana familia rasik sernia inang o bing ida hetan ona kankru susung antau. Mai fali nia uang o aling ne bele nia bele hetang husi nia 1.3 tos 3 vezes nia bele hetang risku atu iha risku atu hetang kankru susu. Entau ita bele dia moras sana sa moras genetiku? Sim. Entau ida fali tang seluk risku seluk maka iha mutasaun iha gen ida. Gen ida hita nisin rasik, ita ema nisin rasik narang gen denaran BRCA1 no 2. Ida nemos kuandu nia iha mutasaun, antau nia bele kauza kankru susu. E terseru maka problema hormonal. Dan ni tare barak liu iha inang sirane be maka la inang feton sirane be malakus o la partu. Despus tu irma inang sirane be maka heta partu duni mebe depois de 30 anos. Pois labari feto sirane be maka heta menstruasaun mebe depois antes 10 anos ou mais cedo liu, menstruasaun primeiro mais cedo liu e de faltan maka menopausa irane be maka normalmente menopausa ou menstruasaun irane be maka iha inanda quando ni remata tia depois mebe ni remata inanda mebe tarde liu inang ni heta tia 55 tahun 60 foi maka acontece menopausa. Ida nemos então, mais ou menos idade nebe maka rango idade bai menopausa ne mak ida 45 be 50 tahun. 45 ou 45 anos sim, 50 anos. Ligo se ida nemos saia nessa risco. Pois agora risco da de nebe mak ita nene de risco ne risco kik det. Ne maka fila fal bai taninha estilo de vida ou lifestyle. Anesan inang o feto sana be mafuma, inang o feto sana be makahemu, sirane be maka bukur, iran be mak lakoi e iha ninya nene tomak ninungka hal exercise fisiku sana mos iha risku atu hetang kankru susu. Mebi iran iha risku kikli.
Oke. Okay. Hau curioso akar katene betida. Se inang nebe maka depois de partos. Nia la fususu ni uang. Será que nia ia risco atu hetang moras de fere? Sim, hetang moras risco, mas vê lá os risco bot risco ki. Ok, nia tamo hea categoria risco ki. Ki. Ok. Hau hakat faliba Dr. João. Dala bara kliu ema kunyese moras cancro. Poni nia estadium ou estadificação baia moras cancro nia. Kari Dr. Bele... descreve tok estadificação ba moras cancro refere. Pronto, estratificação ba moras cancro nené ta fai depende ba usa sistema ida nebe. E a parte clínica nian ita areba ponto balo nebe ke atu hare atu bela opera galai ne ita usa TMN system. E TMN system se TMN system ne kata ita are primeiro ba tamanho tene ba tumor, kata bobo nebe ke ia, ka foak nebe ke ia. E nine ba nodus kata se bubu nebe ke mosu ye kalilik, ema balu dien lehe musa, nga kwanu ita mea, radves ka fua kruma mosu ye, itene ka koro, ko kane kruma ye aeng ka fua kruma mosu, itene ke leng neba, mesi dene mosu ye be, ye itene ka kilik, ne, ita hare ba dene, depois emine hati hare kona ba metastasis, emine hati dien kata metastasis, nebe ke hare kata, nye daet ba henebe, nye daet to ba fatin dok, us nba ita hareban wapar atau di sini nya mono ba kategori ya be. Iya tuhan filofali stratifikasaun nebe ke mai simples nebe ke ma usa, maka ma bolu de ten stadium. Sim. Né? Pai ba stadium começa de 0 to 4. 0 quase de angkata nia foi ma ia nível célula de tan so indo doutor explica. Ia stadium 1 nene nia começa saio no célula, nia começa invade ona itbelian. Cancro nem natureza né invade. Cancro nem mais ele é fone, né? Cara, com esses termos latim, cara, ou em inglês é um bolo de crepe. Crepe é um cadio. Itare natureza cadio, que nem lima, nem barak, nem bato invade, daet, ba fatin selo. Então, ia estádio zero, né? Se ia mudança, mas ia célula, nem larandet. Né? Ita tama ba estádio zero. Estádio um, né? Kata, começa a invade, ba... célula sira nebe ke besi ken ba mai besi ya susun ya larandet e bia bai bai nini tamanyo ne menos de 2 cm. Agora stadium 3 nene ni come a 2 ni tamanyo 2 até 5 cm. E se hareba tamanyo lo stadium 3 ne ni mais de 5 cm até 10 o liwida ne tama ba stadium 4. Mai be ta contamos ho envolvimento ia ka fuak nebe ke kalilik kada ne quando i hana como começa mono na dala bara ke mono começa stadium 2 paleting se ni envolve na ba fatting nebe ke do ku si susum bele i ruin bele i tenia ateng bele i tenia pulmão ne ita tama ba stadium nebe ke 4 stadium nebe ke ikus liu ya e a classificação basada depois iamos batam ba em termos de tratamento itamos are é um bolo de grau de cancro né nasik, balo né nia grau né nebe que menos, balo moderado, balo as né, ou se dá, ele responde para tratamento, então sare para tratamento nebe que o ato fo. Ok, dia, qual fila fale ba doutora Maria? Mais ou menos, além de kafuak nebe maka moso ya susu anesa oin doutor explica, karek iha gejala ou sintomatologia selutang nebe maka moso iha susung ida, nebe maka bele halo yang o itahanu indi ida ne kankru de mama ou kankru susu. Ya, yeah. Gejala ou sintomas ou sinais nebe maka paciente bele apresenta mani primeiro liu moso kafuak. Iha sa kafua kida ne memak musu ini sini kafua ni siki kuang depois buat babe bebek buat babe bebek no ni kauza ona tenia sahitare susung kulit ne trokana nia kor normal ne bele saifel ba kor de rosa oh depois iha na ba itaremu sini susu matang ne komesa tama ona e quando ita compara ho susung de nebe mak normal hela ninya ida susung nebe mak ona kankru ni komesa botona ni botona idlah ni sang ho ida sori nebe mak normal depois iha na ba sa musumos iha sa belemos musukane kona
Masuk okay, kanik botol. Kanik yang saya... Kanik ho ni nyepus. Nah, ini saya mus... Saya akompanyan ho ulcer ni. Kanik metang ni ona. Depois, pasiente mus mai dalam rumah ni kesian kata ira ni ya ni susu mus ya kafuak I ya mus kalili. Dalam rumah mus ya pasiente ni be makondu ami hasoru ni ya bengi konsultan ni laho kanek me be susunya medida mak amin ta botan de. I ya bel musumus bengi ya kalili bel musumus ya ninya kabas. Oh, parte kabas. Depois bele mus fali sorin tang o kabas ida ne hoto kalili mus sorin mus. Ida ne maka ya problema ida maka ne sa komunia sa kankro ni nia ya mai fo fonkers kono ni ko fuak ni ki kuang nila fo nila causa moras. Antam baraklu la fo importancia atu ba siru hospital kantak ni ni ngeng bubu bai bai ngela ka fo bai bai ngela. Depois ni bele la kondet o bele ho tratamento bai bai o hemur tem mur kira ba bele resolve então cada vez que main hona besa musona kanik mo sirfin preocupa maiona balumos hona idan sene de push bate lei tratamento tradicional tele depois quando la puro mo fin maiona mais ou menos ho sirne nia situação sira sene karik dala barak liu sira mai hasoro doutor do hasoro doutora desculpa ho kondisau dala barak doutora atende o paciente sira sene dala barak liu ho kondisau do insa dala barak liu mai ho kondisau ne bem kono susu ne bubu na miang na no kane kona e moso na kafu ke kalili mak sira mai oke okay. Jet ita fila falou doutor João mais ou menos câncer de susu ida oensa maka sebele iha a possibilidade at opera no ia câncer susu ida nebe maka tela ia una possibilidade at opera pronto tratamento ba câncer nebe ke a mosu ba susu nene neste até agora intervenção cirurgia kata halo operação ne mak sei modalidade principal ba tratamento ne agora iya ida nebe mak kita ita to halo operasaun dala barak liu mak iya ida nebe ke husi stadium ser nebe ke si awal stadium nebe ke si ki kata husi stadium hira to stadium hira husi un to tres ita bela halo intervensaun cirurgia sim agora iya ida nebe ke stadium nebe ke avansado na hawana in kata ita precisa operação intervenção cirurgia né se limita quer dizer que cada paciente precisa para paciente precisa ter cada intervenção cirúrgica né se la prolonga a minha vida tá meu tratamento quase naro quando e dar para clínico quando mono ba estádio né beque eva mono ba estádio 4 né e tá tamo ba tratamento né beque paliativo então sacar então tratamento paliativo cada coisa e também oferece qualidade de vida né beque dia clínico ba iha mas ke iha sofrimento ni lara quer dizer que nia bele sinti moras makas ita mo insa pa redus ni nia moras o kanek ne beke ula ba kankur ne beke ulcera ona bel nak fera ne beke dois ne beke is yan ba ita bele halo ofrece intervenção cirúrgica pusi buat ne beke kikuan la limar bele halo kurtibu det para tu la bele is nomos bele halo intervenção cirúrgica duni ia intervenção cirurgia ida ne ta bolu de um toilet mastectomia kata halo operação para atu alivia is ne beke ia dorok ne beke ia para atu ne bele qualidade de vida ne beke dia ko tuang bele iha kolia hak besik malo ne maluk sira familia sira ne beke mai la bele sente is ne beke makas la lima husi susung husi kankur ne beke ia que ainda vamos que tal intervenção. Comunidade da Barclio tal com uma intervenção cirurgia nia, né? Tamba hanu em kata ko kankro nene ita tem fot saio tu susun. Se quando ita me apresenta cedo ho stadium nebe ke ki klalimat, da Barclio ita bela sel salva emene susun. Nebe ke la precisa para tu fot saio susun. Nebe ke ya. Depois mos dependemos ba modalidade de tratamento. Dal bar clim nebe ke ia condição balu nebe ke stadium 2 sona, mas be quando ita cara para tu conserva ita nia emane susun ita bele havu lu quimioterapia. Quando ofrece lu quimioterapia be bem doutora Sira Mafo, quando nia tamanho netun ia ne ba ita bele halo operação nebe ke limita. Nebe ke
Itu bela foto tidak baik tumor nih ho jaringan nih bete sekitar nih oituan. Depois itu bela konserva emane susun. Infelizmente ida nih saya obstaklu bot nih bete ia ita soro ya timor tambah pronto. Antes de operação tu precisa estabelecer emane diagnóstico. Atu estabelecer diagnóstico nih tu precisa hasai. Nah, ituan husi kanek hal kanek ituan husi nih bahwa di aruka ba laboratorium ba histopatologia si ratu mai hatete mai ita di yang kata kita nih prova sudah ba kanker galai. Infelizmente servisu kita nih la existe neste momento. Mas que ita ia especialidade ba emai ita ia recurso humanos ita ia especialista ba ita nih. Mai be infrastruktura nih be ke ia sidau ia para tu realize dene. I dalam barak liu i dene ita haruka ba klinika privado sira. Par depois klinika privado sira mak manda ba ia rai liu ho di halu. I ne kustu bot la limar ba moras. Ya, ya kustu bot la limar ba moras ki ita spera kata ke yang govern ba ia letawa tensau i dene. Para tu bele stabilese servisu i dene. Servisu di dalam beke lost phone, servisu di dalam beke antes dene existe tiona. So ke continuidade husi servisu di dalam mak laia. Nebe sira di beke mai ho mai inisiu pedas, mai ho stadium di beke seki, dalam marak liu itabele salva serne susun. Nebe ke sen. Ibarak di beke labele ona ite stadium di beke bot, kerjer ke itabel diang ba tama ba tratamento ne beke pa paliativo tama ba tratamento paliativo ita oin hansau diang kata ita oin sa par hadia ne kualidade de vida e destino ia maromak ne limang mas dala barak li vida ne resulta ho mate ne beke la dun diak atu prevene ida ne tu rolos screening ser ne itabele halo pronto depende ba ema idedak liliu ba feto ba idane beke risku bot wanira sira bele pal parasik sernia susun ho di hatene kwando sira isente ia bot rumah ne beke ladung normal bele hetang kafua kuang rumah ne ba ak besik analais ba servisu saudi para to bele hatene moras ne saida ou dala barak liu adves bele beng nebeke sai nebeke nie kor lah ne sang us beng bye bye bele horang dalam barak liu kom sai horang ne hak basic da daung ona ba par ita bele detekta sedu kwanu ita bele detekta sedu ta ita bele salva emne susung ita bele salva emne bila nebeke sang. Relaciona oin a Dr. João Pedro de Angitabele prevene ou itabele halo examinação ba detecção cedo, mais ou menos ninia maneira ou ninia dalang nebe makalosh no dalang nebe makalosh atune ema ida bele hatene oin sa halo ni examinação rasik ba niang karek doutora bele halo tok a explicação claro konaba oin sa peto ida bele halo detecção cedo ane sa oin doutor dian kata bele deteta ho cedo no oin hira estadion kikuan bele halo tratamento oportuno tebes kare doutora bele halo tok a explicação oin sa halo examinação ho dia ek ba feto no inen ser nebe maka sira ia na ten kata sira risku bot ba kankru ne kankru susung ne antong nia ia obrigação atu halo sa vigilância nebe maka sa essa rigoroso itu amban isin lolong liliu maka vigilância de primeiro maka auto examinação dene ihan de cada fulang ou ni obrigação quando ia momento nebe maka ni haris ou troca ia essa mesmesak bel hal examinação baninia essa isin rasik liban susung bele ia susung parte ruane hotu no mos ia kaliling ou ka korok e idane maka primeiro depois segundo maka tem que basicar mos ba médico sira atu ne halo mos exame clínico la nesang ita rasik maka koko ita nyang halo atu jimine sang o ho do iden be mak doktor o pesual saudi sira maka halo ba ita depois iya na ba selain usi doktor sira si halo atu jimine sang ba paciente bele sira mos bele on halo indikasaun ba exame clínico selup tang o laboratorio ruma o radiologia ruma bele halo tu ne bele tetak sedu i se la iha dalam fasilidade para tu ba langsung atu halo
examinação cedo ou examinação radiologia, né? Primeiro, pelo menos a USG, né? Ba susun tem que halo, pelo menos da ida, tinang ida. Mais ou menos a halo examinação vai a parte susun yang ne, iha tempo sa ida mak paling a dia kliu eda der ou iha kalang ou iha lorai, iha sa tempo mak mais ou menos iha iha atsa ba horario, sim, ba horario. Qualquer beli ha der ka lorai ka ou kalang, maybe iha ninia tempo ba menstruasang ne maka tem ki hare di 5 dias depois de menstruasang ma ita bel halo examinação. 5 dias depois de menstruasang. Belhalo examinação, rasik baiha. Sim. Parte susun yang ne. Karik, durante examinação, maka hetang alterasaun rumah, hetang bot rumah ne be maka, lalos o bot rumah ne be maka, inang sira of itane feto maluk sira hetang karik bot rumah lalos o sira ne parte susun, mais ou menos saida mak sira tenki halo lalais. Inang o feto ida ne be mak hetang ona kafua ke susun, ia obrigasaun, atu baia sentro saúde ou kulia sainya moras atu nune beletan solusang ou deteksaun sedu. Kafua kototu nebe maki susun laos kototu kankro maibe importante itak besikang lalais pe sentro saúde ou pesol saúde ruma atu nune beletan atendimento sedu. Oke dia. Hafila falba Dr. João. Ida ne baia tene examinasaun rasik. Mais ou menos iha ekipamento sera-sera mak bele halo deteksaun sedu baia moras afer. Pronto. Primeiro examinação para feto rototo e obrigação para a não encata bela halo examinação rasa tempo na beca dia como depois de tramba depois de a menstruação né tamba razão tamba é tempo na ba feto ser susum mamar oito anos depois de começar né na beca e a nódulo que coamos nem bela palpa mas qualquer mudança na beca e a bela hareus de tamanho bela hareus mudança e a kulit na beca ya, au bele hare mudansa usi sumatang nebe ke adwes tama bae larang. Bele hare ba produsaun beng nebe ke sai mai ene so intemi. Ya, kwando ya kondisaun dane hak besi kamba sentro saúde. Basira nebe ke ho idade nebe ke tama 40 anos baleteng nebe ke besik ba menopausa. Serne tama ya risiko para tu hetang kankru susun. Entaun ya sira nema kita advice ya sebele nene halo screening ba kanker. No mo sira nebe ke o hiya ia risku sira nebe ke o hiya tora temi kata ia familia ba sasa ne. Familia nebe ke ia kanker, qualquer kanker nebe ke usi parte ina niang, usi parte ama niang, usi primeiro grau na segundo grau ne. Ia isira ia risku nebe ke atu bele hetang kanker ia susun. Então, modalidade saida ma kita bele halo fasilidade saida ma kita bele halo para atu bele halo pemeriksaan. Si. Ideal nembe ke ia ma kita usa mamografia. Mamografia. So ke neste momento la ia Timor la ia. Tamba sama kau dia yang ideal, tamba ho mamografia ni kapasidade para atu detekta sedu. Ni bele detekta ona tinang ida ho balo ate 4 tinang hat antes de musu sintomas ba kanker mama ni. Nembe. Ida nene importante la limar, hau nain fasilidade dan beke importante la limar ba país da tu iha kwa para tu bele detetas be kanker ba susung nia. Ho detetsau ida net si hatung mortalidade ne beke asli ita bele conserva emne susung kwando ita bele deteta sedu. Se la iha, tam neste momento ida nela iha, maka ita alternativo selu ma ita usa ultrasonografia. Nese hare kata iha kafua kruma nebe ke iha na ba nebe ke bele deteta kata iha kalsifikasaun halo halo anesan komesa fatu ke kalsim nebe uya USG nye bele deteta na ba nye bele hare mudansa vascularizasaun kata iha rang nebe ke halai na ba mental utang radiologista sira bebeng sira skreve dane komesa musu ita komesa suspeita posibilidade ba kankro. Então, ia tempo na ba indica una parità to halo saida. Se hareba possibilidade bot bat ba kanker, então alternativo maka ita tenki stabelece diagnóstico. Atu stabelece diagnóstico, maka oin hau dien dia kliu nene ita foti sai bat nebe ke ia i haruka ba isto patologia. So ke neste momento ita la ia nebe ke sempre oin hau temet sempre haruka ba liu. Modalidade selu maka ita usa down. Uda down nebe ke Hospital Nacional neste momento fornece ela. Ya Timor, ya hospital, único hospital nasional formasi ini tuh bahan apa? Depois
ba patológico ba patóloga sira depois sira analisa e a possibilidade de galai só que ou já dá um nemos e a falso negativo né bota eles também depende ba né tu cona gente bem se né tu cona ba já bem jaringa né bem que normal célula né bem que normal nem se até teria normal nem até tem um mais que é normal o se bem é fena bem né lá se significa que tá claia cancro be okay. Depende ni tu kona nbe belemos era nebe ita tengi kum usa muito dados ser nebe que ita reta né depois uma pode foti decisão então mesmo que emane cancro ela mas be tu uma sala então resultado é tudo negativo de, yeah. Ok agora depois de tratamento quando estabelece na diagnóstico ita usa modalidade ser selo que ajuda para tu a tudo ni tama ba estádio me dan be yeah. Então itu tinggi hoes generasi kita beli no bayi menekalilik pada si. Poinnya tama bayi stadium dan be se itu hanoin kata atau possibility bayi nye bel ansoin yang bel hadait bafatin nye bel kedok bayi ruin bayi pulmang tapi lu uza meus sel kita hoes gene bel uza bakau depois raisis bel hareba parte ruin no bayi pulmang hoto depois quando estabelece o tono na minha mama, que te decide tratamento sai da que te oferece. Entre rua, tratamento para cancro e macrua, e da intervenção cirúrgica, e da quimioterapia ou radioterapia. Intervenção cirúrgica da labara clio para itabela manan, controla e afatem nebe que ita início, mas be cancro nem sempre harai. Nebe, e tem que manamos controla, atubela controla sistêmico, controla sistêmico, nema com tratamento ho, quimioterapia. Yeah. Ok, interessante teve esse tópico para né. Dia que maluco telespectadores ira, que tá sessão, vamos na parte com a minha conversando sobre saúde. Muita pausa. Dia que maluco sira, vamos tu filha fala ia programa conversando saúde, vamos tu com a Univia Seran. Ita continua fali tanya dada lia ho itanya baina kasira. Dia hau fila ba dottora Maria. Hanesang dottora ne be maka ho tempu barak trata atende no hare paciente sira ne be ho kankru. Mais ou menos ita iha itanya rain Timor. Mais ou menos caso kankru susun hira minha porcentagem de hira no mais ou menos ia idade ne be maka barak liu no ia idade ne be maka jarang atau hetang morasidane ia durante a minha experiência de serviço ene foi maka tinan rua atendimento ba kankru susung he tenin nan Timor serniang ne foi ia minha bazer ba dados ne be mami ia ne durante tinan rua resi ne be mami serviço ia ona 200, mais ou menos 200. 200, quer dizer que o número não é mais tuan, barra. Sim, paciente barra. E paciente não é mais, sempre ia na estádio avançado. Também ele considera que cada estádio avançado também mais em sonho de ano, que mais ou na cancro susum não é mais cá. Minha usina minha sa, se nós não é mais tudo que a cancro susum não é mais canecona ou botona ou belemos ou na saio na ou sa canecona. Não é mais serfinho. Quer dizer que nela ia dar lá na cura? Depende. Balu iha depois de la bele to toma it la bele sa diang kira jeng one la bele kura. Se ita se halo la examinasaun depois mita decide. Ya na baita decide o hahu ulu ko kemo maka depois ma cirurgia ka o cirurgia de depois ma kemoterapia. Okay. Okay. Dia Dr. João Pedro. A pila fal vai a Dr. Mais ou menos durante o doutor minha experiência, serviço no dar cirurgião, com operador e aí tem hospital. Mais ou menos pulang ida ou tinang ida, te sura de cara pulang ida, mais ou menos doutor opera caso cancro susun hira. Ida rua. Oh, ida rua. Tem bahau privado, mas cirurgião lá usa o mesa. Ah, sim. Tem lá, nebe, em geral, ita ia fulang dene larang, ita be sempre retang caso rua, tu luansa, né, sempre ia. Nebe ke ita halo prasang. Mas ne kan ita kolia kuma basira, nebe ke marka presença. Ok. Ho, i, numero ki kuma nebe ke ia, la signifika kata kita ia caso nebe ke oituang. I, dalam barak itu tambahin malamai la malamai hospital
lá se suma hospital, maca ita hetan caso nebe ko ituane. E caso husi sira ituane beke maine ne dalam bar quase maioria ne sira maine beke stadium nebe ke bota ituane. Quer dizer que mais grave ona. Sim, mas nebe ke tu rolos da e quase hototo itla consegue para tu conserva se nesse som. Tamba mai nebe ke tarde. Tamba mai nebe ke tarde nebe ke itla ia opção selo. Ita tem que fazer ser nesse som. Se fosse ida nem mais antes de chegar, ita dalmar que te bela salva ser nesse som. Pronto, e a parte bala e a fatores bala que nem bem que afetado, não ita timor dalmar que eu ato ba intervenção tratamento nela ita liliu ba feto, infelizmente lá lima e timor liliu ba feto dalmar que eu ser lá ia liang ato decidi ba ser nias saúde nem bem que ia. Vestem gosto a corus nia lain, orsida nia fe, orsida nia banin, nia inang aman, nia lain de tu satu decidi, nebe ke dada, ida ne dada babo, dala barakli, ita halo tratamento nebe ke tarde, nebe ke sada. I ida tang filo fali ma kad ves, te iba halo, ba tunu ida ne, ba fuate ne lai umalulik, ba uza lai aitahang ida ne, aitahang ida ne ba. Hao noin katak se ita timor, ma consegue bela cura mora so aitahan bela manang nobel okay tambah lagi ya tambah realidade ne beke ia sira ne beke ba fil fali ba tratamento sa sene ita hein ne ja pulang itu ne pasti mai fil fali sempre mai fil fali con san diego sempre mai fil fali hospital o con san ne beke grave ne beke hawano in kata la ia dalam atau pura o tradicional. Não é que ita precisa, ita precisa, ita é cultura, mas entrega boat nebe que ba cultura nian ba cultura. Entrega ba dalang ba tratamento nebe que ia, ita entrega. Tratamento agora mais moderno ona, nebe que dala bara que o cancro ne la osona botira nebe que la bele cura. Ma desenvolvimento e área medicina nia agora cancro ne la os botira nebe que la bele cura. Naran kata kita mai marca presença o tempo nebe que mais lalais, mais cedo, da lavar que ele também é cura e é uma bela moris normal. E tem sobrevivente no Bukira, não é que seja mais, e adere para tratamento, não é que dia, que seja moris até agora, não é que seja. Há uma pergunta curiosa aí, a cancro susume, ba feto de ca ou ba mane, tá na feto manemos ia? Ba manemos ia, só que nem risco que quan. Oh, risco que quan. Tamba. Hormon nebe ke lahanesan ya entre feto homane hormon estrogen te kole ba hormon estrogen ya bara kli feto nebe ke osara ne mai be pronto ya kankur ba mane niamos ya dependemos ba tipo nebe kankur so ke incidencia kankur ba ma ya susun ya mane kikuan ya una historia toma ke timor ha foi opera mane ida o kankur susun quer dizer que mesmo número kikuan mai be ia ya foi ya ida nebe ke sada i se mori sto agora. Oh, ok. A senhora também considera sobreviventes cancro, né? Sim. Ok. E a minha consulta, cancro susum e a mãe, é que a tua cida há 82 anos. 82 anos. Aham, mas vem agora o metastasis, ou câncer, né? Estadio empatam, também há lá, eu não vou ruim. Oh, quer dizer que nem abut, né? Começa a lá e vai a órgão parte do selo. Agora ia desafio selo tang mami asoro mane ia pasien balu mai tia mai sira quando heta una diagnosa kata heta na kanker susu antun sira fila na sira koita ngatu mai i selo tang problema selo maka sira mai ni sira ni ho hela hanoin kata to hospital tem que resolve que resona aha la beli dan sai sira taru ka mai tia push sira seba falesa USG fali o sira seba freshis fali antong ni sira la koina ni sira basir la mayo i dadi de kikliu so ni liga dutara ni pregunta i dadi kikliu ni mami soro ia konsulta pasien ida pasien feto la barki de 17 anos 17 anos ho kankro susu sim ne confirmado depois ia ta e barakliu ho 30 anos valete bara 30 anos valete i dadi ni mami risku liu sim ta considera 30 anos valete 30 anos ni dadi ne beke mais jovem ba kankro susu da la barakliu ne acontece mas sabe ne beita timor ita
mas que o número população não é que quan, o número cancro não é que oito an, então tem tal consideração sério para ele, porque está aqui dando problema e não é que sério, e para aquilo tam, mas está a soro e a idade não é que está lá, imagina a tua reta em cancro, né? Lá onde tem cancro, se você tem cancro cercelo, não é que está a soro, começa a idade com 30 e tal anos, não é que a onem... Área no beque dia que nós ba pesquisa e também a área também tem que buscar até na tamassa. Tamassa. Razão sei da mas cancro bele reta moidade no moidade no beque ia. E também a área fatores no mo que é. Ele fala ba risco sira no beque ato ba cancro. Primeiro ida ba risco que tá aí a família ruma no beque ia. Segundo itane lifestyle no beque sana. Terceiro ita tem que área ba ma hahansir no beque ita consume. Ita tambah sama uluk buat sana laya, laya ita bela ita bela razaun oyoing. Balu dia angkat uluk tambah servis laya, hospital ladung barak, merk ladung barak, kapasitas diagnostik laya ni mak iya mas ita dia laya. Mebe ita la bela asumi dia tidak nai. Ita mas tengki hanoing kata kari kita buat rumah ni mereka ladung sal kari kau ita. Tapi arem iya parte ni mereka barak ita. Geração italiana quase de Ancatacan, um restaurante. Instant. Conservado, barco. Blanja, mas supermercado. E lá, não é que... A Hanser não é que é uma conserva. Agora, Itália ia laboratório, lá ia capacidade para a tua bela areia, que a Hanser não é que é conservado, não é que está a mamãe, né? Seguro de uma Itália. Beli ia possibilidade bai dene tambah ita hare mudansa nebe ke signifikante tebes ba insidensia kankru ia Timor ba kankru su kankru be te one quasi cada semana ita sempre opera it sempre ia caso ne duni ia batru ia tem que buscar te precisa para buscar te nena e ao não estamos precisa ir à advocacia filipalena para uma bela começa hang orgânico né agora ita rai reforça luam barak me beque halo bela para halo agricultura agora o ensa para ita bela política rumaga lá os papel médico nem mas ao não precisa para diante sai e a política luma para tu bela diversifica a fortifica sira e também a filha falou que a Hansira não é que é orgânico. Sim. Então, não é... Cari que também reduzimos o ituam vai dene lá. Ou se é para câncer, mas é para morar ser selo, não é que é non-communicable disease, ser selo que não é que é. Cari, agora na sala, moço e mídia social, ou em vira loja, de repente, social da pública, tem que dar a Hansira, também a Hansira ia contém substâncias cancerígenos, nós arranhe la plantas ou la laia catuhan, mais ou menos ida nesse temos beleza nessa causa ou fator que quan ida vai contribui vai ida a moras cancro susunian. Da lambara clio tare conserva ita livro mas é uma fan formalin. Sim. Itulah regula ho di dia tambah sama ka usa formalin. Formalin bera usa ba conserva. Baiban ia hospital itu usa ba conserva buat emane jaringan sir nebe kita sai para to opera ita sai ta conserva o idane o ita conserva emane mate isin. Mai be formalin carcinogenic nebe ke be salah satu be buat zat ira nebe ke halo transforma muda selula ba kankru. Okay. Itulah tene ta kontrol itulah tene hahansir ne beke liur ne ne ita konserva osaida ita ate precisa ye esforço para buka para tu atene konserva hahansir ne osaida ebe dia kliu tu mori sil falan sai tene abo bisa bo sir ham mo mortahan ham ma kwa ham it sir ham bat ne beke fresh seguro liu sir ham bat ne beke fresh ku is seguro bahau hahang ne beke seguro mak hang sir nebeke edane abo sir hang itane tim sir hang fo ama talas kumbili masar nebeke sir foto sir ne tos rasik. Oh, ok, interesante la shtiak. Au fila fali ba doktora. Iha tratamento ba iha moras kankru ninia ane sa wain doktor dia iha kemoterapia iha
a operação, no ia a tratamento cerebral tam. Ha cara ha específico específico ba ia quimioterapia. Mais ou menos nie tratamento ou ensa, nie duração ou ensa. Pois tam ba ser a cara que tem ontem e filmagem ruma depois de quimioterapia tem que a fug mono, tem que bota, tem que tal a fug falso, mais ou menos doutora Mele. Agora essa ia quimioterapia nerasik é ia diferente. Agora ita atu decidi kemoterapia ne ia tang studio ida husi laboratorium selain ita rekono ba histologi nerasik maybe ita halu tang studio klien datang bolu ia kau ilmu histokimika husi na bama itu finghare ita laos dia ne kanker susung utu tu kemolai kanker susung ia tang subtipu hirai ne. Oh, mas minha sanak-sanak kanker susung ini, okay. Ida makanya sensibel terapi hormonal. Oh, hansan tamoxifenolit. Balu ni ia bahasa, setelah kuandu beli mus ia kemoterapi asosiasi tentang imunoterapi. Balu ni kemoterapi loss date. Kombinasi terapi tratamento. Sim, agora kemoterapi ni depende. Balu to di kemo to 4 kali date, depois halu evolusi. Ni responde galai. Se responde tu pengen cirurgia, oh no infal basel. Selai, sa kemoterapi ni beli to dalah hati, oh beli to dalah ning. Balu tu fali 12 kali, depende mus baninya stadium. Oke, tamu saya masih difuk tengki mau nunggu hira dari kemoterapi. Iya, kemoterapi balu maka halo kau zaire ne. Biasanya sira dihang surumiang, surubeng miang. Aida ne mak biasa halo fuk mono, maybe fuk mono dan ne laos ni fuk mono na hotona lah. Dapos laos fuk deh, maybe fuk hotu itu ne matam fulung hotu, si mono hotu. Dapos chance ne si moris vali. Laos dengan chance ne lah na. Si moris vali. Ok, mais ou menos depois de tratamento, liu semana, fulan ou tinha hira, mas ita considera que a Ema é considerado sobrevivente de câncer. Oh, essa livre, né? Sim, livre de câncer. Né, depois de tinha lima, mas ita considera que a paciente depois é livre. Depois de tinha lima, sim. Quer dizer que termina o tratamento, tinha ainda, né? Tinha lima ou em mai? Considera nia livre, sim. Sim, também depois de tratamento, mas nisso aí na fatia, essa é a obrigação que tu me controla. Controlar a follow-up, o doutor se irá para... Sim. Retuir a condição depois do tratamento, então. Ok. Diacné, quando a quimioterapia, eu tenho que ralar e filha fala para o doutor, eu estava curioso, eu estava mais ou menos, doutor, eu tinha a experiência, operação, ralar a operação, vai a susto, um câncer, mais ou menos, operação, vai a câncer, não é isso? Boa, tem que logo, eu estou, e sim, logo, mais ou menos, minha operação, não é isso? Operação com câncer susu, considerado operação que é bot. Depende da complexidade da operação, depende do estádio que é. Depende da condição do câncer que tem. Dá alguns tipos de câncer que decide complexidade. Se determina a complexidade da operação. Okay. E barra que é que sira nebeke mai ho stadium nebeke kit ita halo operasaun nebeke simples nga ita ita deteta seru deteta kikuang ita halo operasaun nebeke kit foti det kuadran bal o si de parte ne asai tuan det ita konserva emne susun sira nebeke mai ho stadium nebeke as diwana ita lai opsaun selu ita ing foti menye asai tuan ne susun ita labara kliu ita tengki hakat ba toba ya kalilik tambahnya hadait primero nene ba ia kalilik musu kafua kafua sen ba ite tengi fot sai hoten ba risko komplikasaun barak nebe ke musu si operasaun ida nebe ke ida ne maka primero hemorragia nebe ke ne depende ba tipu kanker nebe ke ia itu hemorragia katak sadu hemorragia katak perdarahan ransai barak nebe sadu ne durante operasaun E depende ba tipo ba kankrone rasik. Segundo maka wan hira kwando ita halo intervensaun ba ya kalilik ne depende ba involvementu nodulu sira ne beke iya ne bane, kafua ke ne bane, hira toba ne be. I iya limitasaun barak ne beke ita labele tama liu, ya ba beng ame tau, ame usar level, orang difícil atau explica, ma nivel 1, nivel 2, nivel 3, labele hakat ba nivel 4, kwando taba nivel 4 na, ita ia dúvidas ona atu hasai nolu Senegal ai tamba komplikasaun ikus nebe ke mosu makalo emne liman bubu tamba i moras tebes
limang buku dene moras tep-tepes i atu trata dene laos batelene meke fasil i ya i situasaun dene dal barak limus ita kestiona ita neang au halo se au halo sabane ne hawa tu trata niega atu kura moras nega hawa tu amenta tam fifalne so be sofrimento dene sene sai pertimbangkan tu mas. De qualquer maneira, tratamento para operação para susung, ao compreender que a Laos decisão ainda não é que fácil, para feito ainda a tu aceita, a tu lá com o susung, né? Não é precisa obrigação para médico não é que atende, né? A tu foi informação, lolos para moras procedimento sair da mangato halo, nem resultado e custe anunciar se a lá opera cara que sair da mangato, né? Sair da mangato acontece, se a opera cara que sair da mangato acontece. E da la baraclio ho informação nebe que ita hato un dia que ita manan confiança. Você mora ha una experiencia mara quando ita explica boat nebe que ho clean, sira da la baraclio, sira aceita ba ita. Ita la bele mai dian kata precisa opera. Ha umas ba tama ba hospital mesmo dian precisa. Ita precisa ta opera ita, ita poto ta fora, ka? Qualquer é mais direito, não é que a tuba está uma sala para só, não é para ser tal. Você precisa preparar se na condição. Agora, a condição ainda não é. Não é tal que é na sala de operação, não é tem que lá contar com a susum. Lá, as decisões ainda não é que é fácil. Então, precisa foi informação, não é que dia, precisa com confiança. Mensagem ser, não é que é bela suporta, não é para a tua forte decisão. Kita tinggi pertimbangkan aspek sira barak nembe ke sana. Tal barak liu kuan kita temi kuan sira se iwang kita dia no. Kuan sira se ki kan sana yang akar bala lais ka. Se kari kia pasien tenebe ma rezeita operasaun? Direitu ser niang pa rezeita operasaun. Mas obrigasaun ting fatene katak saida mak atu a se i akontese se mosumai kuan kita lahal operasaun. Direitu, quer dizer, direitu sempre ia moras ni lima. Ita itu so, mai be itu precisa hatene diang katak labele, diang katak ni lakuena be itu usikona, ne? Itu ni responsabilidade itu, itu ni responsabilidade ema foti decisão tem ki ho informasaun ne be ke completo, ne duni? Itu ni obrigasaun atu fo informasaun ne be ke completo par ni bele comprende ma ne foti decisão. Se itu la fo explicasaun ne be ke medu ke de la fo explicasaun ida mak moras ne lakui. Laos culpa moras nian culpa mos médico nian tamba ni la foi explicação ba la ye esforço para to halo e mane comprende convence nian laos convence comprende ba hofier kata ema quando comprende hatene ni sempre foti boat nebe ke los pa nian quando ni la comprende ho dia difícil para ter ita so manan confianza pusi paciente quando ita bele comunica informação hoto. Honestidade para o paciente é importante lá lima. E barak e bat nebe ke label, itadian label, depois tem que haré opção seluk nebe ke iha bania. Foti alternatif. Laos diang katak nia mai terlambatona nebe ita usik de tonan sene. Tem que hakat ba proseso terlambatona ba tratamento idane, mas opção seluk nebe ke iha para tu bele hadia ne qualidade de vida, nema ita tama ba tratamento paliativo. Nema ke tama. Interessante teves dia anesan ia parte ne bema contribui ba moras cancro refere care clasala oi doutora menciona dian lifestyle ne bema ka la dun dia mos contribui ba iha moras cancro susu care doutora bele clarifica tok mais ou menos lifestyle ida ne bema kita precisa halo ba itanyang atu ita bele mais ou menos sobre a doc que tenha angus moras cancro de pele. Dene lifestyle primeiro mas né, ita a doc angus e essa hansira be, ita se teria angus hansira hans. Pois hansira be mas cá baracliu nicanduã né há mina ou boco. Eu obrigação mas que ia na essa serviço ca escola ca preocupação bar me be, ita mos ia essa deverida, baitan cuidado itan yang ni makhalo exercise olahraga. Evitamos ita tu la beleza hemutua, la bele fuma, serne fator serne contribui hotu ba moras kankru susu.
tu a crezer que qualquer tipo de bebidas alcoólicas, ne vemos que alcohol contribui. Sim, bem contribui e a menor porcento, lá os maior, a maior porcento, me vê, se tal tão risco ser selo, bem. Contribui, mas. Okay. Mais ou menos, e perguntas curiosas, mais ou menos, agora era um mundo moderno, é uma gosta de operação plástico, barabara, usa silicone, barabara, mais ou menos, nem sai nesse risco, vai, tu contribui para a cancro, vai ser? Iha, risco sim, iha, mas bem risco teremos será que iha será que estudo já neve macai está sim estudo cliente está ter tá querendo risco sair risco bot ou risco que então agora é na saumbara balo a cara halo bot ba operação balo a cara usa silicone ba operação iha tratamento ba cirurgia nia ida neve que opção ida neve mos oferece. Uhum. Quando ba ema para atualmente a minha confidencialidade, sim, para a tua bela ratang para aceitar a operação, uhum, opção ida feito a tua lá com susum, batida na beca, será, né? Opção ida na beca oferece, que até depois a me dá o silicone que vale. Oh. E a nação na beca avançada. Não, opção ser na beca, oferece. Ok. Parte da parte cosmética minha, baseada a mente e a minha confidencialidade, minha beleza também, mas ok, isso será o que é. Ok. Dia, a carícula sala, e a Tina Hira Liuba, moço e a mídia social, artista bot, a sala Angelina Jolie, minha decide a operação para a Sussum Rua Roto, para a Hira Niarona por primeira vez, minha mãe onde vinha o câncer de Sussum. Mais ou menos, ni hasai tene hanesang atau prevena na niaga winsa. Pronto. Ia ema na beke ia risku genetiku na ema skila bot. Ita tenki halo teste lai. Primero ita hare sir na beke tama ba kategori ia risku genetiku. Kwando ni nia parte husi familia husi inang amang. Primero gau katak ni nia abo, ni nia bisabo. Depo ni nia tiung sir hana ba nene. Nene ia pernah moras kankur. Pernah moras kankur, então quer dizer que nia ia risco para atu pona moras kankur. Depois se sira iha outro nebe que moras kankur ba susum, nia ia risco bot li tam para atu ba moras kankur. Então ita halo teste genético. Teste genético nebe que ema bolo diam BRCA. BRCA. BRCA 1-2. BRCA 1-2. Né? Naram begen ba quando hetang abnormal iya na ba abnormalidade iya gen puane quer dizer que nie iya risco para tu moras kang na ba ke iya pronto iya experiência privada lá você Timor me be when here se iya curso especialidade iya labar efeito iya na ba ke mai do nivo superato sai nie susun tamba nie hare nie mai. O insan ia main terus tamba kanker susu, o insan ini tiang sira terus tamba kanker susu, o insan ini bin terus tamba kanker susu. Main tiang bin terus. Nebe nia tene dia katak nia risiko bot, nia rasa kusu parato. Atu. Oke. Interesante terus. Dia kau sinti ai tene tempo hau usu atu doktor doktora Maria atau doktor João Pedro. A tua foto, mensagem importante também, que tu celebra e tenha lorong especial para a Emmanuel be luta contra moras cancro susu. A tua ver foto, mensagem, o ensalo de alo, a bele bala do hospital cedo, a tu ne ema bele aware ou ema bele aparo situação, a tu ne ema bele to hospital o tempo. Cara, que bebe ele começa a ser doutora na mensagem. O sudeiro ba inam feton sira, mas ba malu feton sira ne bem maka sidau kabin. Cara, iha sintiba iha kafua ke rumah Yesus sungkarik iha obrigasang atu hak basic amba fasilidade saúde ita hahu ho kunyesi taniang hadumi taniang kunyesi taniang iha obrigasang thalamos auto examinasang bai tania susung depois atu dihandit kata kafua ko tutun me susung lao so tutun e kankro mai be ita obrigasang hak basic an sedu bai ya sentro saúde ba sedu fasilidade saúde. Dia doktor. Obrigado. Aonde a tu dia ande kata ita mori se mundo na beke modern. Ia avans barak na beke acontece ia
e a área medicina. Cancro la osso namora se da nebe que tiro los la osso de la bela cura. Cancro bela cura, neste momento, bela cura. Então, importante la limar maca e tato cura nini resultado icus ne hanusa. Né, mas que importante. Apresenta cedo, da lavara clio e tabela conserva e tene susum. Se apresenta tarde e tá lacon e tene susum. Né, Duni? Segundo ato de Ancata, ita morisi e tene cultura, Duni? Ita é cultura, mas be até a data, hanesan timoruang, até a data, hau dien la iha, hobe, aita hanserne ato cura cancro. Hau timoruang, hau fohoang, né? Laos sama bila uang, ya bagai iya kultura, ne bagai ita hoti iya kultura, neste momento lah ya. Se iya ema ida ne bagai bele provas bahasa ida, bele provas yang kata ho ai tahang rumah atau saya bele kura kanker susun, hawono yang kata governo precisa propoin ida ne ba Nobel medicina. Se manang Nobel, se ida ne iya. Ne duni, ita moris ba realidade ne bagai iya, fear ne bagai iya, resultado barak nebe ke hospital Timor fo operação ser nebe ke Itahalo quase de angkata sira nebe ke opera ba kanker susun ita la iha ida mate la iha ida mate quer dizer ke tabele cerebel liu hoto eluni Timor hakat ba oingona ita e recursos humanos nebe ke barak ita e médicos ser nebe ke barak ita bele para atende basara neduni lá precisa de dúvidas a tu hakat para centro de saúde ou hospital para tu bele atene. Decisão ikus sempre ia moras na família ne liman. É mais da sei lá obriga, ne duni, mas importante la liman a tu foti decisão quando ita atene e rona informação outro mak decide para ita la bele decide arvir. Obrigado. Interessante teves, obrigado Barak doutor. Diat maluk telespectadores de MN Sira, idane mak nining narohan bai tene programa Conversando Saúde bai ai di sang ngohin lorong yan. Au espera teves informasaun usi dotor Sira bai loke tene hanoing atau halo dete sang seru no prevensaun bai moras kanker susum yan. Mak nedet bai tene di sang ngohin lorong yan, ate asurung alufali ho topiku Sira selu. Adeus.